DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos, mga tugang ngayon aldaw nin Martes, Marso 10, 2026. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Ini po ang bareta alas 12. Headlines kanda kulang mga bareta sa lado lokal LTFRB Bicol pinaghahalat nasa na ang fundo para sa fuel cash subsidy sa mga PUV drivers asin operator sa Bicol Region. 129 wanted persons na arestrar kan PNP Bicol sa ginibong operasyon sa enot na semana kan Marso ngunyan na taon. PNP Bicol opisyal nang inilansar ang kasurog at ireklamo kasabagong aga. Bottom 30% kan mga residensya sa rehiyon Bicol nanutara na diit na paglangkaw kan Pebrero 2026 kumpara kang Enero ngunyan na taon. Sa lado nasyonal singil sa kuryente posibleng sumikad nin 16% kung magpapadagos ang pag-itaas kan presyo nin petrolyo sigon sa Department of Energy. Saudi Arabia mantinidong kalmado asin matrangkilo sigun sa Council General kan Pilipinas sa nasabing nasyon. Pagpasar nin supplemental budget para simbagan ang naglalangkaw na presyo nin produktong petrolyo isinulong sa Senado. 11 na overseas Filipino workers o OFWs nahali sa Iran asin pig-ebakwar sa Turkey nakatalaan na mag-uli sa mga masunod na aldaw. Sa ibang nasyon, bagong Supreme Leader kan Iran na si Mojtaba Khamenei inireport na wounded. Sa lado ning sports, Marcus Lee bagong defensive wall kan San Miguel Beermen. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Pinaghahalat na sa Nakan Land Transportation and Regulatory Board o LTFRB Bicol ang 2.5 bilyon pesos na fuel cash subsidy hali sa gobyerno nasyonal na ipapangtabang sa mga public utility vehicle operators asin drivers na apektado kan naglalangkaw na presyo kan produktong petrolyo sa rehiyon Bicol. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi man ni LTFRB Bicol Regional Director Joel De Feo na sa indang pag-aadalan na maray an anuman na petisyon na naghahagad nin aumento sa pamasahe sa tahaw kan krisis. Sigun sa iya, nasa inda ining i-evaluate na maray dahilan ta posible man ining magkausa nin dagdag pa sa mga presyo kan basic commodities. 129 wanted persons ang naarestrar kan PNP Bicol sa mga operasyon na ginibo sa enot na semana kan Marso ngunyan na taon sa rehiyon kan Bicol. Segun sa PNP Bicol sa nasabing bilang, 6 na individual ang naarestrar sa regional level, 15 sa provincial level, 15 sa municipal as in city level, mantang 93 naman ang nasa other wanted persons. Ang mga nasabing suspect ang naghahampang sa manaibibang mga criminal offenses, biolasyon kan mga pasiorden as in iba pang legal cases. Segun kay PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Erosito Miranda, ang nasabing datos parte kan sa indang na mas pinakusog na stratehiya out kan combined field operations, coordinated raids as in close monitoring kan high priority targets na nagpupugol sa mga krimen bago pa ini mangyari. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin.
Opisyal nang ipinaglansar kan PNP Bicol ngunyan aldaw ang kasurog at ireklamo sarong platform kung saan po pwede nang ipagpaabot kan publiko ang sa indang mga reklamo online. Ang seremonyas ginibo sa PRO5 Multipurpose Building sa Camp Simeon Ola, Legazpi City kasabagong aga. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, maawot kan kasurog at ireklamo nagibuhon na mas moderno, transparent asin accessible ang serbisyo kan pulisya sa mga Bicolano gamit ang digital technology. Sa nasabing sistema, pwede nang magsaangat nin reklamo ang publiko sa paagi kan kasurog Facebook page o opisyal na website kan pulisya kung saan may naka-standby man na digital help desk officer na maasistir sa mareklamo. Kay puhanan sa nang ihiras kan complainant ang mga detalyes, partikular na ang petsa, oras, lugar, mga personang imbuelto, pati na mga ebidensya kung saan matapos na maisimutir o maisumitir, masusubaybayan ini sa paagi kan itataong reference number. Mantinidong hababa alagad diit na naglangkaw ang inflation rate para sa bottom 30% kan mga residensya sa rehiyon kan Bicol matapos ini magsakat sa 1.9% kan Pebrero 2026 hali sa 1.7% kang Enero ngunya na taon segun sa ultimong datos kan Philippine Statistics Authority or PSA Bicol. Ang datos mas sa baba pa man sa Geraray kumpara sa 2.0% na nairehistro kan Pebrero 2025. Dagdag pa kan PSA Bicol, panginot nang nakaapektar sa paglangkaw kan inflation sa nasabing sektor ang bagulbol na pagbaba kan presyo sa pagkaon asin mga non-alcoholic beverages, pati naman ang paglangkaw kan presyo sa personal care and miscellaneous goods, recreation, sports and culture, restaurants asin accommodation services. Dakula man ang naging ambag sa datos kan housing, water, electricity, gas asin iba pang fuel na may halos 49% or 49.7% parte kan kabilugan kan inflation kasunod ang restaurants asin accommodation services na may 35.8%. Mientras naman tang padagos ang pagbababa ang food inflation, nairehistro pa man ang 1% na pagbaba kan Pebrero 2026, mas bagulbol kumpara sa 4% kan Enero. Naging panginot na ang bagdigdi ang bagulbol na pagbaba kan presyo kan bagas, gatas, dairy products asin bunay mantang nairehistro man ang paglangkaw sa presyo kan lana asin ready-made food products. Ipagpapaoktaba sa ikaduwang simana kan Abril ang enot na ipinag-anunsyo na pagbubukas kan Piodoran District Memorial Hospital ngunya na Marso sigun kay Albay Governor Noel Rosal. Sa entrevista kan DCGB News sa gobernador, initangani matauan nindalan ang pagkomemorar kan Semana Santa asin mairespeto ang solemnidad kaini. Dagdag pa niya na oras na matapos ang Holy Week, tulos na opisyal na bubuksan na ang pasilidad para sa pagpakaskas kan serbisyo medikal sa mga residentes asin kataraid na lugar. Ang nasabing ospital ang may 80 bed capacity asin mga bagong pasilidades, partikular na ang laboratory na mapano sa mga pangangaipuhan kan mga pasyente. Manibaybang armas asin pangpasabog ang nadiskubre kan PNP Bicol. Kaibahan ang iba pang otoridad sa ginibong internal security operation sa Placer Masbate, Kasuudma. Sigun sa ahensya, bandang alas 8:30 ning pagkaaga kan sa indang gibuhon ang coordinated internal security operation sa sitio Sambag, Barangay Libas, Placer Masbate matapos na maberipikar kan intelligence information hali sa dating miyembro kan communist terrorist group na si alias Ka Jeboy. Nadiskubre kan mga otoridad ang eksaktong lokasyon kung saan isinaray ang mga armas. Na-recover sa nasabing operasyon ang duwang M16 rifles, 1 improvised shotgun, 3 improvised explosive devices asin pinagtutubudang pinagamit bilang landmines, 4 na Molotov-type improvised explosives or explosive devices, nagkapirang M16 magazines, sarong bandolier asin manaibaybang ammunition, kaibahan ang 5.66 o 5.56 mm asin 7.62
.62 mm rounds. Tulos man na na-secure kang otoridad an na-recover ng mga armas asin pang pasabog kung sain itinurn over pa ini sa Placer PNP asin Masbate Provincial Forensic Unit sa Masbate City para sa forensic examination, documentation asin magkakanigong dokumentasyon. Nagpapadagos na ngunyan na aldaw ang selebrasyon kan International Women's Month sa probinsya nin Albay, katakod kan ipinaluwas na Calendar of Activities 2026 kan Gender and Development o Albaygad. Sigun sa schedule ngunyan, pinagigibo ang JEDC in DRR sa Governor's Guest House, mantang sa agaman gigibuhon ang Women's Summit, Trade Fair Bazaar, asin kadiwa, asin serbisyo para kay Juana sa Albay Astrodome. Bida man sa nasabing selebrasyon, ang Buntis Congress sa Marso 16, Albay Kalipi Day sa Marso 17, Solo Parent Symposium sa Marso 18, International Women with Disability Day sa Marso 30, asin iba pa. Apat na bagong telementored rain gauge ang nakatalaan na ibugtak sa manibaybang barangay sa probinsya ng Albay ngunyan na taon. Segun kay Albay Public Safety and Emergency Management Office or APSEMO, Research and Statistics Division Head John Eugene Vincent Escobar, dakulang bagay ang nasabing instrumento sa pagmonitor kang posibleng pagbabaha, lahar flow as in flash floods kung ingkaso magkaigwaning makusog ng pag-uuran o kalamidad. Dagdag pa niya na ang rain gauge ibubugtak sa Sampongan, Libon, Barangay Pintor Pulangi asin Barangay Malubago para sa landslide and flood hazard information as in early warning system in Albay. Matinding adjustment ang gigibuhon kan mga motorista para makasabay sa halangkaw na oil price hike ngunya na aldaw. Sa entrevista kan DCGB News, sa nagkapirang mga driver sa Legazpi City, may mga naenot nang nagpa-full tank kan sa indang behikulo lalo na ang gagamiton sa pagpasada. Igwaman in Transport Network Vehicle Service Drivers na nakahuron ang DCGB na nagsabi na daina mo na sinda mabiyahe sa panahon kan rush hour para makatipid sa gasolina. Mantang ang ibang riders nagtaon in suwestyon na gadanon ang makina kan motorsiklo kapag naabutan in red light sa traffic light para makatipid sa gasolina. Pinag-iimbitaran kang St. Rose of Lima Parish sa Bakakay Albay ang publiko. Nabisitahon ang Sacred Image Holy Week Pasos. Exhibit poon Marso 14 sagkod 29 ngunya na taon, mantang nagpepeperar ang simbahan sa solementeng selebrasyon kan Semana Santa. Sigun sa manahimiento kan St. Rose of Lima Parish, pinagbibida sa special exhibit ang Sacred Images o mas midbid bilang pasos ang nagpapahiling kang signifikanteng pangyayari sa Passion of our Lord Jesus Christ. Bukas ini para sa gabos na mauot na mapararom ang kaaraman manungod sa mga imahen, manalming sa pagsakripisyo ni Jesus asin mag-opresir nin personal na mga pagpapangadji. Pinag-iingganyaran kan simbahan ang mga parishioners, families, devotees, asin iba pang mga bisita na aprobitsaran ang oportunidad tanganing mas mapararom ang pagtubod sa paagi nin pangadji asin reflection mantang papaharanin na ang Semana Santa. Abangan pa ni bang mga barata sa pagbabalik kan barata alas 12. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bridgestone Legacy is your go-to for all kinds of vehicle tires and driving needs. We take care of your tire services, wheel alignment, change oil, brake cleaning and adjustment, bearing repair, under chassis repair and check-up, battery check-up and charging. Get free maintenance with our Varta battery, backed by advanced German technology for electric, hybrid, and combustion vehicles. Visit Bridgestone Legazpi at Town Square Building, Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Message us at our Facebook page, Bridgestone Legazpi, or contact 0960-335-1716. Your safety comes first when driving with Bridgestone tires at the top of your mind for all your adventures. Avail our summer kick-off deal. Buy 4 tires and get 30% off on selected sizes. Promo runs from February 1 to April 30, 2026. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Posibleng sumikad nin 16% ang singil sa kuryente kung magpapadagos ang pag-itaas kan presyo ng petrolyo dahil sa giyera sa Medio Oriente, sigun kay Department of Energy o DOE Secretary Sharon Garin. Sigun sa opisyal, kung maitaas ang presyo ng petrolyo, siguradong maitaas man ang electricity rate. Dagdag pa niya na hali ang gas import kan Pilipinas sa Qatar, nasarado ngunyan kaya kaipuhan ng maghanap nin ibang alternatibo. Apera kaini sinabi ni Garin na triple na ang presyo kan liquefied natural gas na nagmontar sa kantidad na poon 12 pesos sa kud sobra 25 pesos na. Apesar kaini may mga solusyon naman ang gobyerno arog kan malampaya. Sinabi man ni Garin na proactive ang DOE para makontrol ang impact kan giyera sa Middle East. Mantinidong kalmado asin matrangkilo ang sitwasyon sa Saudi Arabia. Apesar kan gera kan US, Israel asin Iran sigun kay Consul Dean Jason Ariola kan Philippine Embassy sa Riyadh. Nananatiling kalmado at mapayapa ang sitwasyon sa Saudi Arabia sa kabila ng digmaan ng US, Israel at Iran ayon kay Consul Dean Jason Ariola. Dagdag pa kan embahada ang namamahala sa Northern, Central as in Eastern regions, mantang ang Consulate General sa Jeddah ang nasasakop sa Western as in Southern regions. Sa ngunyan, wala pa man ni nai-report na Pilipino na nalugadan o nagadan dahil sa mga pag-atake kan Iran. Sinabi niya na sigun sa record kang Saudi authorities, as of 2024, nasa 897,000 Filipinos ang presenteng nasa kingdom. Nangapudan si Senador Risa Hontiveros sa Senado na magpasar na nin supplemental budget para simbagan ang naglalangkaw na presyo kan produktong petrolyo. Sigun kay Hontiveros sa monitoring kan opisina, maabot sa 52.8 bilyon pesos ang kaipuhan na emergency supplemental budget package para masolusyonan ang epekto kan nagpapadagos na giyera sa Medio Oriente. Sa supplemental budget, 12 bilyon pesos ang para sa transport subsidy, 2.8 bilyon pesos para sa agricultural subsidy, asin 38 bilyon pesos na emergency fund para sa overseas Filipino workers o OFW repatriation asin reintegration. Ipinahayag kan Senadora na ang presenting pondo day magkakanigo sa pangangaipuhan ngunyan kan mang iba-ibang sektor in kaso maglala pa ang tensyon sa Middle East. Nagkapira sa mga pwedeng mapagkuhaan in pondo iyon 70 bilyon pesos hali sa discontinued flood control projects kanakaaging taon, ang pag-repurpose sa 2.5 bilyon pesos na pondo kan Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization para sa agri-subsidy, mantang pwede man na kumuha sa 17.5 bilyon pesos na pondo para sa pag-host asin pag-chair kan Pilipinas sa ASEAN 2026 Summits asin meetings. Nakatalaang umuli sa Pilipinas ang 11 overseas Filipino workers or OFWs sa mga masunod na aldaw.
Inanunsyo kan Department of Foreign Affairs or DFA matapos na mapaibakwar ang mga nasabing mga Pilipino hali sa Iran pasiring sa Turkey sa tao kang mga nagpapadagos na tensyon asin problema sa rehiyon. Sigun sa DFA, matrayumpo ang ginibong evacuation sa paagi kang coordination kan Philippine embassies sa Tehran, Iran asin Ankara, Turkey. Naging posible ang pag-evacuar dahil sa tulos na pagpapaluwas ng pondo hali sa Assistance to Nationals Fund kan DFA. Pinuunan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sa iyang working visit sa Estados Unidos para isulong ang kandidatura kan Pilipinas sa non-permanent seat kan United Nations Security Council para sa termino kan 2027 sagod 2028. Sa iyang departure statement, tinawan doon kan Presidente na importanteng pagkakataon ang biyahe para maipahiling sa pangkinabanan na komunidad ang mga ambag kan Pilipinas sa isyu kan katrangkiluhan, seguridad asin multilateral cooperation. Importante man ang kandidatura kan Pilipinas para madangog kan kinaban na katrangkiluhan asin seguridad ang boses kan nasyon asin kan iba pang developing countries. Nagpautob nin balasahan sa Philippine National Police or PNP sa nagkapirang haralangkaw na opisyal epektibo ngunya na Lunes, Marso 9. Sa ipinaluwas na order, ipigdesignar ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. si Highway Patrol Group, Police Brigadier General Hansel Marantan bilang bagong direktor kan Police Regional Office, Calabarzon. Ana sabing posisyon hali kay Brigadier General Paul Kenneth Lucas na binugtak naman bilang bagong direktor kang Special Action Force. Sasalidahan naman ni Marantan sa iyang pagiging direktor kang HPG, kan presenting Directorate for Police Community Relations Executive Officer Brigadier General Jesse Tamayaw. Sa ibang nasyon, inireport kan Iranian State Television na si Mojtaba Khamenei nakaaging aldaw sa napig anunsyo bilang bagong Supreme Leader kan Iran, iyo unwounded sa nagpapadagos na gyera sa nasyon. Sigun sa state media, inapod si Mojtaba bilang janbas o sarong tawong nalugadan kan kalaban sa inapod nindang Ramadan War. Ang terminong pigagamit sa Iran para ipaaram ang presenteng tensyon sa rehiyon. Siring man day na nagtaupan nin kadagdagan na detalye ang state media, may kinaaraman sa iyang kamugtakan. Ang pagpapamidbid kay Mojtaba nangyari matapos magadan ang sa iyang ama na si Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Pati ang agum kaini sa sarong joint military operation kan Amerika asin Israel sa Tehran kan Pebrero 28 na iyo ang nagpuon kan gyera. Puon kan magsilyab ang gyera, day pa sa giraray nahiling sa publiko si Mojtaba na pag-araman na si Mojtaba matibay magtaram nin English asin nakatapos nin mga specialized courses sa psychology asin psychoanalysis. Iniladawan siyang may kaaraman sa modernong teknolohiya, military sciences, security affairs, pati naman sa mga prinsipyong pampolitika asin mga kinakaipuhan para sa gobyerno asin kanasyon. Haloy nang midbid si Mojtaba bilang maimpluwensyang tawo alagad silensyo sa laog kan political asin security establishment kan Iran. Sa bareta niya to sa lado ng sports, tapos na ang 2026 PBA All-Star Weekend sa Candon, Ilocos Sur. Kaya balik na sa regular programming ang Season 50. Sa aga Marso 11, pupuunan na ang Commissioner's Cup sa doubleheader sa Ninoy Aquino Stadium. Unlimited ang height kan import sa mid-season conference. Kinuha kan San Miguel Beer si Marcus Lee para isalida kay Gilas Pilipinas Naturalized Player Candidate Benny Boatwright. Nasa Manila na si Lee asin nakipag-ensayo naman sa mga beermen. Kaibahan na si Lee sa tune-up games kan SMB kontra UST asin Meralco. Nakalistang 6'11" si Lee, nagkawat para sa Cairns Taipan sa National Basketball League. Dakol na 7-footer sa Commissioners kun kaya naglalamom ang beer-in na makakasabay si Lee sa pinaka-high profile sa reinforcements ni Bolbol kang defending champion na TNT. Ex-NBA si Bol na may langkaw na 7'3".
May June Mar Fajardo ang SMB. Kompleto rin si CJ Perez, Don Trolano, Jericho Cruz, Marcio Lasister, Rodney Bronjal, nakilala sa depensa at tibay. Sa Marso 21, pupunan kan Beermen ang kampanya kontra sa Tital Ultra sa first game sa Yanares Center sa Antipolo. Naimbento ang generative AI video creation sarong teknolohiya na nagagamit nin artificial intelligence tangani magibo nin video hali sa text, litrato o simpleng instructions. Pwedeng mag-type sana ang user nin description asin ang AI na ang magibo kan bilog na video scene. Ini ang presente na pinagagamit sa filmmaking asin visual effects, advertising asin marketing videos, education asin training materials, gaming content creation pati na sa social media content. Alagad dakula ang tsansa na magamit ini sa negatibong epekto kaini arog kan deepfakes asin misinformation, arog kan pagibo nin peking video kan mga persona, privacy concerns, job displacement asin copyright issues. Para po sa satuyang special story, nakakuhaan nin maiba-ibang batikos sa social media ang luxury fashion brand na Vetements matapos nindang ilansar ang sarong puting long sleeve poly na may disenyong iron burn o bakas ng pagkasulo hali sa plansya. Ang nasabing bado na inapod nindang white ironing burn graphic shirt ang pinapagpabakal sa kantidad ng $1,139 o sobra sa 66,000 pesos. Sigun sa paglaladawan kan brand, an oversized polo ang tinuyo na kaaganing scratch-like graphic na sa may dibdib, tanganing mapahiling na gari aksidenteng nawalatan nin mainit na plansya. Tulos ng pinag-urulukan ini kan mga netizens kung sain may nagkomento na kaya ini gibuhon o kaya ining gibuhon kan sa indang mga ina nin libre, mantang ang iba naman ang nagsabing high fashion na palan ang bado, nagari nakatambak lang sa labahan. Apisar ka ini dakol ang nadismaya asin inapod ining ridiculous asin overpriced. Segun sa sarong kritiko, ini ang patunay na minsan nagiging lokohan na sana ang mundo kan fashion kung sain pinagbabayadan kan mga tao ang fake damage para sa namasabing exclusive ang saindang pinagsusulog. Ngunyan naaldaw Marso 10, taon 1854, namundag si Dolores Paterno E. Ignacio, sarong Filipina composer na midbid sa iyang komposisyon kan La Flor de Manila o Sampaguita sa Santa Cruz, Manila. Kan siya ang 25 anyos, nagibo ni Dolores ang La Flor de Manila na hali sa burak kan Sampaguita. Ang liriko isinurat kan sa iyang tugang na si Pedro Paterno basado sa tula na ginibo kan sa indang ina. Ang kanta, nasarong habanera, genre ang tulos na naging romantic classic sa Pilipinas. Ang liriko ang itrinanslate sa Tagalog ni Filipino national artist Levi Celerio asin naging parte kan repertoire kan Harvard Glee Club sa indang ginibong tour sa Pilipinas taon 1961. Mga tugang yan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay si Miss Nicole Gloriani, BU Interns Princess Jennifer Vinson, Mary Caril Caritero, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibanta po si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DZGB News Facebook page, DZGB YouTube channel, DZGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime everyone. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ang ubo at hika, hindi na